lugar, may mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asa na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi kita ha aton pan Tuesday nga edition, June 2, 2026. Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita nga tanan? Aba, inuran kita, no, an aton usa ka adlaw. At last, no? Ito naton ba nga diri na mahidlaw hiton uran, pero sana diri la daman masobrahan, ano? Kailangan kasi iton uran para hiton aton mga tanom. Ngan hin para daman haton mga alugan nga pinanhuhubsan dara hadton sobra hin kamara, no? Hadton aton naman panahon. Kulang hadton mga pag-uran, tapos may-ada na pinanhuhubsan nga mga aralugan. So, ha pagkayana, at least haros kada adlaw, ano, may-ada na mga rain showers. So again, welcome para hiton aton pan Martes nga edisyon hiton aton naman program. Kumusta iton iyo nagin saka maghapon han iyo Tuesday nga adlaw? Kumusta iton aton mga pakibrigada dida hiton tagsa-tagsa nga mga eskwelahan? Kasi haros hiton aton mga lugar may-ada eskwelahan ha elementary, labi na ha elementary. Di ba haros kada barangay may-ada eskwelahan? Buligi ta, ano, iton aton mga taga Department of Education hiton pag-andam hiton mga eskwelahan, mga physical preparation iton kailangan. So, kailangan magbayanihan iton bug-os nga komunidad. Tikang hiton mga magturutdo, mga kag-anak, pati na hiton mga estudyante, ginlalaoman liwat iton mga opisyales hiton barangay, magkaiba-iba nga mga asosasyon, mga ahensya hiton aton gobyerno, dapat nagkakaurusa, ano, pribado nga mga institusyon para magin malinis, magin andam iton aton mga school, hiton pagkarawat hiton aton naman mga estudyante come June 8. First day of classes, di ba? So, makausa pa, naaro hira, ano, hin suporta na naman ha pagpreparar hiton school year 2026-2027. And mind you, mga kasangkayan, nagin malangpuson adton opisyal nga Brigada Eskwela Kick-Off han Borongan City Division. Nakadto kami kangina han aga didi ha Suribao, Barangay Suribao. Hala, kagiupay ngay-an hiton eskwelahan hiton Barangay Suribao. O iton Suribao Elementary School. Kay ano nga giupay, haros di, wara naman ngani hadto brigadahon. No? Haros waray, tapos libre adton pagkaon kaya. No? Baga hit may-ada didto. Tapos an mga nakadto, mga kag-anak, adto nagse-serve hadton pagkaon. Mga kuan hira, mga native nga mga pagkaon, mga karan-on, mga duma. Ano, asya ton ira igin-entertain hadton mga bisita. So, syempre, kanan Department of Education, Borongan City Division, adto nanguna adton aton Schools Division Superintendent hiton aton naman syudad, hi Sir Gorgonio Diaz Jr. Nakadada man adton iya assistant, hi Ma'am Lulu Zartiga, no? Nga kun diin kinita talaga kita, no, nga iton bug-os nga komunidad in nagkakaurusa para pagburublig, bayanihan, para masiguro nga magigin ready iton mga eskwelahan, ready, andam pagkarawat hiton mga estudyante nga diri na kaulangan pa hin panalos, diri na kaulangan hiton panlinis kay bubuhaton yana nga semana. So, dako nga bagay iton partisipasyon hiton komunidad. So, siring ko pa, dida hiton aton barangay, haros ngatanan may-ada eskwelahan, pakiparte kita, labi na kon hi kita amo in may-ada naton mga anak nga mga mangingiskwela. Kasi hira gihapon iton ma-benefit, ano, kon iton eskwelahan giupihi. No? Giaandami para hiton kuan, para hiton opening of classes. Basta dida ha Suribao Elementary School, homely. Imagine, ano, haros kada classroom dida, amo in mga pininturahan, tapos mga kinortinahan nga bagat balay. Hin kalilinis na gad la, no? Parang human na hira magbrigada, ano? Siyempre, kasi hira naman kasi adto nag-host, ano? So, kailangan naman nira nga magin presentable adton ira school. Pero siring pa, bisan nga ha buwas mag-eskwela, andam na iton eskwelahan. No? So, kadamo hadton mga nag-participate dida. Siyempre, tikang hadton city government han Borongan, May-ada representative ni Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda nga presente, adton Philippine National Police, nakada mga Philippine Army, ano, nakada gihapon. Tapos magkaiba-iba nga asosasyon, an giupihi dida, ano, magkaiba-iba nga asosasyon dida hiton Barangay Sabang Suribao, nga tanan nakipartisipar. Ngan syempre, adton mga eskwelahan han bug-os nga division, presente gihapon adton mga school principal, mga PSDS, mga supervisor, mga iba pa nga opisyal daman hadton City Division nakadto. Nga hin an maupay daman ngay-an kon nagho-host, ano, iton usa nga eskwelahan hini nga Brigada Eskwela, hira talaga iton nakarawat hin suporta, no? Suporta in terms hin mga gamit, pagpakaupay hiton eskwelahan, mga pintura, cash assistance, tikang hiton iba nga distrito, tikang hiton iba nga eskwelahan, tikang hiton iba nga mga institusyon. Aton kinita dida mga bank institutions, financing institution, aton na mga nagpartisipar dida, East West Bank, City Savings Bank, ngan iba pa, no, Rural Bank. Nga tanan hira may-ada mga dara para hin pag-ayad, pagpakaupay haton eskwelahan, may-ada mga electric fan nga iginhatag, balde-balde nga mga pintura, ano pa, TV set, ngada hadton host nga school, diin gindumara, ano, diin iginlunsad adton Brigada Eskwela 2026 kick-off han Borongan City Division. Hingangadto ko pala dada man ha Barangay Sabang Suribao. Second time ko. First time siguro more than two decades ago na. And yun, an akon talaga napansin dida, waray na ak pakiana kon gaano kadamo yung enrollment, iton populasyon han nasabi nga eskwelahan. Pero an akon na-appreciate talaga, no, adton ka malinis adton school. Haligot la hiya, no? Tapos homely talaga hiya. Nga siring pa, bisan himuon nga balay iton ira mga classrooms. An nasiring naman aton school principal didi hi Ma'am Grafil. Oo, nga an ira yana plano amo in magkamay-ada hin kalugaringan nga water pump, para magkamay-ada hin kalugaringan nga surok hin tubig an nasabi nga eskwelahan. Ay, oo nga naman, dapat may-ada, ano, sugad, kasi para magin malinis permanente iton eskwelahan. So, congratulations sa Borongan City Division. Pero diri dida nagtatapos, ha. Diri dida nagtatapos iton Brigada Eskwela. Ngada pa hiton ka-Biyernes nga adlaw, nga hin kulawi niyo, ano, kulawi niyo dida hiton iyo tagsa-tagsa nga lugar iton mga eskwelahan. Bangin kailangan hiton iyo bulig, not necessarily nga kwarta, pero pwede kita magpaangbit hiton aton kusog. Pinaagi hiton pagbayanihan, hiton paglinis, pag-repair. So, kon hikamo dida, may-ada mga panday, maaram magpanday, dako iton nga bagay hiton eskwelahan. No? So, asya iton an aton napansin kanina, well participated hiton stakeholders, external stakeholders, adton opisyal nga pagtikang adton Brigada Eskwela dinhi ha Borongan City Division. So, diri la iton, ano, nga didto la ha Suribao, nga tanan hiton mga eskwelahan all over the Philippines. Ganon iton trabaho ha pagkayana hiton mga taga-DepEd, pag-andam kasi dudrungan man nga ma-start iton school year. Dida na hiton Lunes nga adlaw, June 8, 2026. Tapos trimester, no? Mga kabag-ohan daman. So, suportahi ta hira, ano? Suportahi ta hira. Gidadako iton nga bagay. Para ha DepEd, ano, iton aton bulig. And yes, buwas naman nga adlaw, opisyal liwat nga magdudumara hiton Brigada Eskwela Kick-Off iton Eastern Samar Division. Adi may-ada imbitasyon, ano, hiton Eastern Samar Division. Hain naman iton ira kick-off kuno, Ate Daisy. Oh. Iton kanan Eastern Samar Division, bubuhaton dida ha bungto hiton Taft. No? Basar haton aton nakuha daman nga impormasyon, imbitasyon, ha. Pagkuan la ini hiya, no? Pag-drumbeat talaga hiton ira panawagan kung kay ano nga may-ada sugad nga kick-off ceremony, ano? May-ada seremonya, pagpahibaro hiton publiko nga aadi kami, mga taga DepEd, nagkikinahanglan hin kuan, nagkikinahanglan hin bulig tikang hiton komunidad, tikang hiton publiko para maandam iton ira mga eskwelahan. Okay, so iton kanan Eastern Samar Division, kukulawan ko. Taft National High School, dida hiton ira covered court, buwas nga adlaw, June 3, alas 8 hiton aga. Siyempre, iton mangunguna dida, hira Doctor Raymond Capas City. Ngan iba pa nga mga opisyal hiton Eastern Samar Division, aada liwat hi Sir Abner Aclao, siyempre. No? Ay, temprano pa daman buwas nga adlaw. Ay, oo, kay mabiyahe pa ha Taft. So, di ba, kada tuig naman ini aktibidad hiton aton mga taga Department of Education. Kasi nasiring man iton hira, ano, nga diri nira kaya nga hira la iton maglugaring kung kay ano nga permanente may-ada brigada, masiring ko, kada tuig naman la it. Kasi kada tuig kailangan andamon, kada school year kailangan andamon iton mga eskwelahan. Nga diri naton dapat pabay-an la, ano, hayaan la iton aton mga taga DepEd maglinugaring, dida naman hini nga importante nga aktibidad nga para naman hiton aton mga kabataan. Ako, lalo na kun hikamo may-ada niyo mga kabataan nga mga nangingiskwela dida hiton particular, ano, nga eskwelahan. Oo. Magigin duty nimo, magigin responsibilidad nimo iton pagbulig. Nga hin bisan pa iton aton naman mga estudyante nga mga able na, ano, hiton paglilinis hiton classroom, pwede na liwat mag-participate, ano. Dapat daman tagan daman hira hin sense of responsibility, no? Hiton aton mga kabataan, ayaw ta daman nga pagpinamauraha hin kuan, hin ura-ura. Kasi kung kaya naman iton nira, no, simple nga paglinis. Kasi at the same time, di man la tubtob hin paglinis. Tinututdoan ta hira hiton mga basic nga mga life skills nga ira pagkikinahanglanon. No? Alright, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 29 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ate Marilyn Reyes, thank you for joining. Pati hi Alconaba Lumagbas Villanueva, thank you for joining naman hiton aton program. Ngan iton aton permanente ka-partner ha sugad hini nga takna, maupay nga kulop. Adto na pakiana, ate, kay ano nga gin-uran man kita. Ala, kailawan ta daw la anay from DOST PAGASA. Ano ito naton ma-expect? Basta kanina, ano, gipapasoi didto ngani ha Sabang, Surigao kanina. Pero tapos, dida han nagdudumara na hadton program, tigda daman hiya nga binunok. So, kailangan daman hi kita maghihirot kita, no? Kun aadi daman kita ha gawas. Hala, iton aton panahon, dida hiton masunod nga mga oras, aada na iton nga habagat, nakakaapekto ha Luzon, ngan hin western section hiton Visayas. southwest monsoon. Upod na iton Metro Manila. Oh, di ba, tigda duman hira nga binabaha didto Metro Manila, ano, kon tigda nga nauran. So, asya na ini. Ibig sabihin, mga kasangkayan, tapos na yung summer. Oh. So, asya nga patapos na naman aton summer vacation han aton mga estudyante. So, Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, tubtob ngadto ha Palawan, makaka-eksperyensya na hira hin mga pag-uran. Occasional rains, dara hiton habagat. Western Visayas, parehas gihapon apektado, and the rest of Luzon. And then, nahibibilin naman nga parte hiton aton nasod, upod kita, it nakakaapekto ha aton o makakaapekto localized thunderstorm. So, may-ada pa din mga isolated nga mga pag-uran. So, welcome ito naton, ano, siring pa dara han kagipapasoi han aton panahon dida aton naglabay nga mga adlaw. Hala, aton heat index for today, kalawan ta. Borongan, nakada kita ha 40. Mapaso la gihapon ini na 40. Tas an Guiuan, 41 degrees Celsius. Han kanan yana nga adlaw. Basar ini han, ay, hindi pa. Nay kanan yana ngay-an June 2, ano? Wala, mapaso ngay-an kita han yana nga adlaw. Borongan 41, Guiuan 46 degrees Celsius. Nga igo gad ano nga mapaso, pero mas mapaso pa adton didto naman ha Guiuan. 46 degrees Celsius adton kanan yana nga adlaw, June 2nd. Hala, kanan buwas, kilawan ta iton forecast heat index, iton paso. 41 and 40. 41 Guiuan, 40 buwas. So, mapaso la gihapon iton aton panahon buwas nga adlaw, sumala pa hiton DOST PAGASA. So, aton may-ada mga outdoor activities. For example, iton nga mga nagbribrigada. Upod na iton ha, nagbribrigada, kadak-an ato iton gawas hiton eskwelahan, kadak-an iton nga mga nagdadalos, no? Mga nanunuto, dapat mag-adjust daman hiton panahon hiton pagtrabaho, ano, hiton aton pagbulig hiton mga taga Department of Education. Early, dida hiton aga para temprano daman nga deskanso, dida naman hiton kulop, siguro pwede na dida hiton alas 3 hiton kulop pa. Makabalik ka la hiton makaduha, no? Dako na hiton it imo mahibubulig ngada naman hiton eskwelahan, dida hiton iyo lugar. Pero syempre, nakarawat naman iton DepEd para hin mga cash assistance. No? Kanan hit kanan brigada. Pero siring pa, diri naton kailangan daman, kon waray daman, limitado iton aton financial resource, pwede naton ipaangbit iton aton kusog. An aton oras, 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. And para naman han mga nagbo-birthday yana nga adlaw, aadi na an amon regalo. Bangin namon mahingalimtan, birthday song. Mga nagbo-birthday yana. Happy birthday! Kakalawan ta daman didi, ano, iton aton man friends, kon may-ada kita mga friends nga yana iton birthday. Lawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Kuya Zalde, happy birthday. Elmer, happy birthday. Norman, happy birthday. Ay, hi Ate Lia Bulan ni Cart, yana iton birthday. Ay, our condolences, ano, ngada hiton pamilya nira Ate Pen, ano, tinalikod ha kadayunan hi iya tatay kakulop nga adlaw. Hala, hi Ate Lia, ano, birthday pa gud niya yana nga adlaw, pero ginhahayad, ano, ha ira panimalay iton patay nga lawas ni iya tatay. Pero blessed ini hira kay, ano, taas na iton edad ata, ano, hiton ira tatay, mga more than 80 or 90 na ba? No, so, gidako ini hiya nga grasya actually, ano, tikang hiton makagarahom nga Diyos, adton pakaabot hin sugad nga klase hiton edad. Alright. Ngadi kita, Luzal Quinto, happy birthday. Ay, hi Hermie, Hermie Oraya. Kuan ini hiya, municipal link hiton DSWD dida ha Sulat, happy birthday. Joyce Ancheta, happy birthday. Pati hi Mariel Milieza, happy birthday. Pati iton aton namamati yana nga nagse-celebrate hiton iya birthday, malipayon nga kumpleanyo tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Magin mapinasalamaton, amo la pirmi iton aton pahinumdom, ano? Samtang iton aton wish, nga damo pa nga birthday iton ig-celebrate, magin malipayon. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Alright, may-ada na kita. 38 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ngan bueno, mga kasangkayan, antes kita magdaro-diretso aton program, kadi unta anay in importante nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ay, alright. Mga kasangkayan, 43 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. An tikang kan Jerly Ladiao Giera. Hello, te. Shout out to my Tatay Jimmy ngan hi Nanay Marites, hinay kamo dida ha Iraya. Iraya hiton Binuangan, ano? An aton mga adto hiton mga kaumhan nga padayon, ano, nga nagapapakabuhi. Hikamo baya it nabuhi ha amon. Ha aton nga tanan, ano, kon kay ano nga tulo ka beses may-ada pinangangaon dara hiton mga parag-uma. No? So, adi iton aton pagsaludo, and I guess welcome ha iyo ini nga mga pag-uran. No? Para may-ada na bis-ig ngada hiton iyo mga tanom. Hi, Ate Myrna. Amboy Manggupit is also watching. Magandang afternoon. Watching from Hong Kong. Jennifer Golmatico, shout out. Tikang ha Barangay Can-abong. kagawasan. Dios na la an labi sini nga maaram. Sige na, kabugtoan, mag-urusa na kita. An nagnosan kalalawdan nagpababas na. Sa luyo san kalungkuban, masirang na. An labrag san kagawasan, aadi na. Dara Acasacante. Nag-uuyag an kabataan sa loob san eskwelahan. An humay kun kakbag, damo kay paray man. Mga huni san katamsihan, puno sin kalipayan. Kamurayawan, kauswagan, hingyap san ngatanan. Sige na, kabugtoan, mag-urusa na kita. An nagnosan kalalawdan nagpababas na. Sa luyo san kalungkuban, masirang na. An labrag san kagawasan, aadi na. Aadi na. Maaram ngad ako nga naruruyag ka sa akon. Alright, mga kasangkayan, naghinangpos kita ha aton taramdan na Ballroom ng Bayan and More. And yes, pahabol nga pasayaw, Memoration Family ha Barangay Pagbabangnan, San Julian. Sir Abner. Tatay Ingo ni Sir Abner, magandang afternoon. Dida naman ha Sulat. While watching hi Mil Naig, Jean man ada ini. Jean Lim, ata, gandang afternoon. Kumusta dito ha Metro Manila? Didi ha aton, inuuran na. Tikang han gipapasoy pirmi nga panahon. Although, haton yana nga adlaw, mapaso la gihapon, nakada ha 40 to 41 degrees Celsius heat index didi ha aton dapit. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Tuesday nga edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joey Policarpio, ngan aton naging ka-partner, Engineer RV De Dios, ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada pa kita 5 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para han aton mga balita yana. siya han future-oriented partnership ngan mas responsive nga balikatan para hin makabag-o nga kalibutan, iginpatapod han Japan ngan Pilipinas. Ginsaksihan nira Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngan Prime Minister Sanae Takaichi adton pagpirma hin kasabutan ha butnga han Pilipinas ngan Japan nga nagsisiguro nga matatanggal adton double taxation nga maghahatag hin dalan para damo iton mga magnegosyo ha butnga hiton Pilipinas ngan Japan. Sala ini hadton mga igin-anunsyo hadton duha nga leader matapos adton produktibo nga summit, komo kaparte hadton state visit ni Presidente Marcos ha Japan. Han nasabi nga pulong, gintagan hin duon han duha nga leader adton commitment nga pahiluagon adton kooperasyon han Tokyo ngan Manila ha iba pa nga strategic sector, labi na ha agrikultura, disaster risk reduction, artificial intelligence, digital infrastructure, satellite data, space cooperation, ngan sugad man human resource development. An saad hadton kapareho o pareho nga leader in padayon nga magbibinuligay para hadton ikauswag hiton mga mulupyo hadton duha nga nasod. Ngan para masiguro nga adton balikatan hiton Japan ngan Pilipinas in makakasabay hiton pagbabag-o ngan demand hiton makabag-o nga panahon. Samtang ha lain naman nga mga balita, programa nga Share a Light han Esamelco, iginlunsad ha Barangay San Gregorio. Ginpamatud-an han Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated kon Esamelco adton ira waray papas nga commitment ha paghatag hin dako ngan masuna nga kabubuwason para hadton ngatanan pinaagi hadton gindumara nga information and education campaign para hadton ira flagship nga programa nga Share a Light program didto mismo ha Barangay San Gregorio, dinhi ha syudad hiton Borongan. Hini nga pitad adton Institutional Services Department upod mismo adton ira board president nga hi Mr. Reynaldo Herna, personal nga nanguna ngan kinuha adton atensyon hadton publiko, mga taga-barangay para ipasabot adton dako nga misyon hadton kooperatiba adton pagpaabot hin mga serbisyo elektrisidad ha mga hirayo ngan marginalized nga aton mga kababayan ha sulod hadton coverage area hiton Esamelco. Ginapangunahan hadton ISD team adton detalyado nga pag-esplikar kon patiunan o makakapartisipar adton tagsa nga member consumer owner lakip na adton mga pagproseso hadton mga benepisyo ha ilarom hini nga programa. Labot la hadton pakaestablisar hadton mekanismo para hadton Share a Light. An siring hadton ISD amo nagserbi gihapon nga tulay agod maparig-on pa adton relasyon han Esamelco ngada hadton mga konsumidor ngan pati na adton pagpakita hadton ira marig-on nga adbokasiya para hadton inclusive development nga ikauuswag hiton ngatanan. Ngan samtang, upat nga personalidad ha iligal nga droga, 75 nga nakatalapas hadton balaod trapiko, arestado hadton simultaneous anti-criminality law enforcement operation han Eastern Samar Police. Aadi an detalye han report. Paslak ha prisohan in upat nga personalidad nga ginsisiring dabi ha iligal nga droga katapos an sunod-sunod ngan waray huntad nga operasyon han Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO ha naglabay nga usa ka semana. Pinaagi han iginlunsad nga Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation kon SACLEO, tikang han Mayo 19 ngada 26, iginpakita han kapulisan an ira kusog kontra han bisyo nga droga. Kadungan an mas ginpakusog nga kampanya kontra han iba pa nga klase hin kriminalidad ha bug-os nga probinsya. Subay han opisyal nga report tikang ha ESPPO ha marig-on nga panguna ni Provincial Director Police Colonel Ernesto R. Macasil, inabot hin upat nga magkadirudilain nga drug operation an malangpuson nga iginkasa han mga awtoridad. Dida hini nga dadrungan nga buy-bust operation nagresulta hin kaaresto hin upat nga suspitsado. Ini nagpapakita han determinasyon han kapulisan nga puypuyon an operasyon han iligal nga droga ngan salbaron an komunidad, partikular an mga kabataan tikang hini nga peligro. Gawas han malangpuson nga operasyon kontra droga, damo gihapon an arestado dara han pagbayolar han mga balaod trapiko. Ngani inabot ha 75 nga indibidwal an pormal nga gindakop tungod han hayag nga pagtalapas han Republic Act Number 4136 o Land Transportation and Traffic Code. Ini nga dako nga numero in nagpapakita han iron fist nga determinasyon han ESPPO nga ibalik an disiplina ha kakalsadahan ngan puypuyon an peligro ha biyahe. Ha paglanat naman han mga wanted person, ha sulod hin 31 nga operasyon, malampuson nga naaresto in tulo nga most wanted person, ngan 28 nga iba pa nga wanted person nga may-ada pending warrant of arrest. Samtang unom naman nga loose firearms o mga armas de fuego nga waray sakto nga dokumento an pormal nga iginsurrender hin mga residente ngadto ha mga awtoridad. Waray ginpalampas an Eastern Samar Police, sanglit tag-usa nga arestado an nahipatik tungod han illegal nga panagat o illegal fishing ngan illegal nga pamutol hin kahoy o illegal logging. Sumala kan Police Colonel Macasil, ini nga dudrungan nga operasyon in nagdadara hin mabug-at nga mensahe ngadto ha mga kriminal ngan paragtalapas han balaod. Wara lugar an krimen ha probinsya. Padayon nga lalanaton han kapulisan an anuman nga illegal nga aktibidad agod masiguro an seguridad ngan kahimyangan ha bug-os nga Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG.